bwrwi hai masa sula. Lipstick rok phuljaliya. Aya. Bui kwbang phano tongnai kha. Ha? Juda ye kasam. Silent killer pho bai kaham de tong, kaham no. Hello, Amit, Nitos Debbarma, hi bai, hello. Thoi bwsajak hai se to sulan mwkhang ba. Mwsa phuljak liya. Tamo khai tongbai nirok. Ang le tabuk mai rok mai chai phimani khe kwdwngna haphano tukukjaya khong khe ba live phaili hai khe tong tongmani tabuk tukukha khe fresh wngwi live phai tongo. Bai nini para boro se hwnkha mo. Ani para khe Udaipur Killa. Ek second. Nini para khe boro ba Nitos. Bai le bwrwi naithogo. Hayama sple. Ang hayama kheno yate ba tabok. Makeup rok khaijiya pura. Rayo o, oh, raya ni de nwng. Bahai kaham de tong. Sol drop. Miya pro live phaini hima si. Miya pro mas phai miya bai o hor thukuk paile hangke mwtrwi phaile ha leng langmani pai hangke ba. Miya pro o kaisa mondir o thango ta vlog dai tino phai tongo. Ani vlog upload khaijak tongmani naiya gajani rok. Ang upload khaimani okhli phuru se khaina naiya gajani rok. Khowai Bagabil ni se ble, o bai nwng kaijak kha de hwno. I kaijak no ang. Bai Terepani se ang nono sinibo. Sininai ya do, kilai re abo biyang sini yang nai. Ang le naibo si do, share bo khaidi ka, nwng sai se bo nai ba, buino bo nini loge rok no share khaidi ka. Nwng sai se naima bale bahai khe nai ba. Haini rok ni support maya khe ang le bahai khe video khai ani bwkha swrang sna. Support khaibai di ta. Thuiba sa hai kha nani bwkha. Tabo kok phaiwi nai mungsa phuljaliya, cream simi phulna ha. Bai, nwng bai dormo bai khajak de mano saga de. Mano, mano. Haphano ani se chwrai de ba. Support khai tongo bai. Share khai di ta, hinkhe ba, comment rok khai di, like rok khai di ta. Bus khaya bo gwja. Bai nwng boro bo tabuk Guwahati o. Mane khe do ani contact si kwrwi hai ni si khai miya. O, aswk bo kwrwi wngya ta contact. WhatsApp status rok rw di. Mai de chalang i mai chala ha nwng le. Sikla sakola like da, live dan ko. Like dan ni saman dengkha. Bai ang khe kaijak ya kho. O, ang khe kaijak Harish Raj. Hello. Kaham de tong naithok, kaham no nwng le. Harish Raj, hi, hello, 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 hello. Ang bo cha ha, twma mui bai cha kha bo, ani mui le wok han mosdeng si. Tini ani abo sir ni kisa tini farewell hi, bono wok han mosdeng charwi mani thokjago de thokjak si siliya. Thok ha nai sumala thok hai satu. Ang bo cha ha, twma mui bai bo mai cha kha de naithok, nini para boro sa, ani para Killa. Ang phai de mano live o. Phaimaya oro. Mui, oh, sorry. Live phaina khe nini bo channel tongna nangnai khe kaisa phaima o. Mui thokya ma se bwle twma mui ba. Ale wok baha, mosbeng bai, sungjak bai. Bai ani bagwi bwrwi masa naigra di hino kaijakna bagwi ta bwrwi kwrwi ani o. Bai YouTube subscribe khai rw de. Okay, ani comment video ni comment no link rw rw di kara kwnai khai rwnai. Ako ang thang kha do naithok. Oje thusnai twma. Kongrai ni thwinai ha. Moto bai chana mui si his tholiya ni khele. Hala chana mui rwle thokjakya. Like khaibai di. Ani channel no je subscribe khe, please subscribe khe di, tei share bo khaibai di. Video upload khai khe bo nirok le videos naiya gwja, maya sara bai mani support sa khaiya gwja. Bai nwng bai malai di mano real lo, mano mano ang Tripura phai khe malai lainai. Nwng boro tong naithok de Guwahati o tongo. Ani le tok bahan si. Pa desi tok de. Khowai o phai di ta, Khowai o le phai maliya ta ang bo. Je bui songmano ma cha haka. Haya to songmaya bo, je bui songmano ma cha nai ya to. Chwng tro bo songma nai ya, bui songmano chaya ta. Light pha khe phaiya ang to. Tabuk sidi YouTube bai are bono. Twma samung khai bai nwng last o horo sa YouTube ma khai. Bai nwng tabuk bo jaga sa, ang tabuk Guwahati o like done, hambai Birendra. Kela bazar o phai di nai, hai khe kwtwi cha rw di. Malai phai khe mani rw sa no kwtwi ma cha rwnai, ang le ma cha rw sini wnglang ta. Ang nogo tongya bwle baire o tongo hinkhe ba o. Boro jaga tongbo. Ang Kela bazar phai phuru khe ang bai malaiwi kwtwi cha rw bai di do je Kela ni nainai rok. You come to Dubai naithok. Okay, I am coming soon. Kongrai thwinai kha, fan rwmani tei bukung kuphung phaio. Fan rwya khe kisa chole dro si. Samungo bahai AC ni sisa kongrai bukung kuphung khen khen wngkha tongo. Okay, welcome. Hudrus phai to ha. Himsa rwnai bai ang nini nok jaga sio. Oh my God, bai ka nok jaga silang bo. Agartala khe malai mana no bwla. Naikhe no ta. Ang bophuru nok phaini sisiya kho. Bai nwng bo bwrwi naithok no bwle, hambai. Mai de chalang ba, i aisa chai pele ha. Nwng le chaha de? Nogo de nwng tabuk tong? Nini mokol bo naithok, nini mwkhang bo naithok, nini bua bo naithok, tongma so aswk se naithok hino. Bua le naithok ya. Muni khe bo aswk kotorma kotorma. Nini loge hamjwk thangya de Toirepa o, aphuru jaga se sio, aphuru jaga sio. Ani loge Toirepa hamjwk thangya le ani nokla bahai khe siholang ba. Nini vlog o nugo, o, mane ang nokni lama mani rok, aro video tongo bwle. Ang bwle buini panda video khaibo borok bwle ang panda bo phaiya gwja khe mungsa video sa manya ang bwle no. Takhe ani buini panda thangkhe ang video rok khailiya. Tak chabai o nogo no bai twma mui bisa kha. O bai nwng bai bwrwi man khe chakhamu kaijakna bagwi ang already kaijak paijak. Bai nwng tabuk rignai de kanjak saka de. Hai sini borok ni rignai kanya khe septoma no kanai ba rignai no kango ta. Ang le ja Tiprasa si khe ba. Khe Tiprasa hi sa khe ta sai ma khna rwbai gana jano. Masa musu. Masa musu Debbarma ta. Ko ora ang sai khe ta. Ami Kokborok pare na hi, amra town e Debbarma hi sajak gana. Bai nwng buphuru phaina sa, siya kho, ani para sibile twi rw pa ba i. O ang loge hachuk thangjak tongma, 2 bosor, 3 bosor kakhana, 2 bosor de tangsi. Bai daily vlog khaidi. Daily vlog khaimani swk khaiwi maya ang, twmani hinkhe time maya. Daily phai thanglang samung horo phailangkha. Edit khaimani just time maya, hinkhe buphuru ang vlog swnamnai ba, hinkhe jephuru ani off wngo, aphuru ang vlog swnamo, hinkhe bono edit khaite khaite somoi nang philangkha. Time maya ni bagwi daily rok maya ang to hata. Tok baha bai chai pai ho pa. Thoknai ha bwlai. Ani bo twi rwpa bwlai simalwng buthu. Twi rwpa hi simi siwang simalwng buthu rwi siho ya aswk. Kwthang tongkhe malaina tongkhe teisa malai si thung bwnwng bai. Okay. Kwthang tongkhe malaina tongkhe no. Ang edit khai rwnai bai. Ehe. Ang khaima bo nono rohor phi tei video quality hai ang paidro. Ni kamo edit khaio, ang khe video khainai, bo khe edit khainai. Ani khabai para, para para ro salai ta, o silent killer ni para borok bo. Toirepani, ai Samudri, Toirepani, khabai para ni sai tongna. Bai nwng bai dormo bai khajak mana no bwla. Yes, Nitosh Debbarma. O khabai no de sini. Khabai para ni khabai no de sini pho bas. Nwng tongkha na khabai. Nirok le tabok kombol de soi subai khe blanket sabai di. Ang le hi blanket si sumjak kha tabok phano. Horo khe sumui thukha ang blanket. Sini la hano no. Boni bumung khabai ta aisa, nono sini la hai sai tongo. Boni bumung khabai ta hani bagwi bo khabai no de sini swng tongha. Hoi re. Hoi sri te nini buma. Khabai paras khabai hibo mung tongo e. Bai nini rignai kanma phunuk de ta, phunuk ya. I nwng de te si, tala sini lai sali le hata. Para o ke hoisre ring jao hai ta. Hoisre ni re ke tong tongma. Ang ya to sala. Hoisre petung si hoisre ya. Petung si tong kho mar kha. Ki tung la? What do you do in Guwahati? Tell me a little, okay. Private job khai tongo. Guwahati o. Hudri bela khaliya. Nono ma phunu bai rwna. Ta phung ke basa na hena. Nai bai nai de kori kisa ka phunu gara basala. Mai chamo chamo sini rok ni kwmai pura goi rok tongo. Lengmani pho maya phungmani. Mai sama sama se goi rok spile hama phone hana hema jora jora phung sama sa asok sai tu phela hamle mai. Wo hamo jeng a che a che phok ni osne a gura sai tongo. Nini omo off khari, shutdown khari khe. Sikola, oh. Bai kwmwi le boroni bo. Teliamura ni biscuit ni sibile kwmwi ba. Teliamura Samphari hadoni. Mini Reels Debbarma, hello bai, new subscriber ang. Hello, hambai hambai subscribe khaimani, share bo khaidi do. Waisa se makeup rok khaiwi si live rok ma phainai ka. Bai, amane nini video phano. Sini khodi ni amale. Nini amale sini khodi ano. Ang sini rok ni kwmwi, oh my God. Swba kwmwi rok gosoi tong phaila ha kwmwi song. Like done bai, horni mai de sakha. I aro mai chai pekha ang. Wok han mostek bai khe. Ha sabo srang ha kamui kothok sing khe ba. Haino rok sengya si mui rok sai tha. Swkang sini liya sajagwi sini ha. Hai nai. Pok paija ha ta kwdwk ma ha ba. Nono ang kwmwi nungya. Ayush Debbarma no de. Already kwmwi tong khe tamani ringnai manai kwmwi. Nwng boroni bai, ang de Subroto Killa digini. Tabo si romo sok phaio nai, nwng le tama sa job khai ba, nwng bo kisa sadi ta little bit khe. Tripura Kokborok, hello. Oh, nwng khe biyangni ba Subroto? Oh, horo ba mol mui kothok no cha o ta bai. Acha, horo khe daily mui kothok mano cha tongma nwng le? Chwng le chaya. Bo sani YouTube o video khai hini sung. Ang bo khaile hai saro da, bo bo try khai tongo hi. Bai nwng bwswk jora porejak? Ang de last sungsa sika sawa rok. Belonia ni se bai ang Subroto, okay. Ang khe Killa digini. Lachiwo nono tabok saya olo sanai. Tamani lachi lang bo nije samung khai mano lachiye yo. Buini kamai bai se, nijeni kamai bai se chai tongmano proud wngdi. Borola tabok, room o no tabok khe. Kami de phaijak, enghe phaiya kho. Kami next month o phano phaimano naigra na, Durga Puja ni off rok manai ba. Off mane 5 days off khe nuk tongo ta, attendance calendar o. 5, oh, 6 days si. 6 days off khe nukjak. Hwnkhe ba tak simi planning khai tongo ta. Bai kwmwi no bo live o karo sidi ko. Phaiyani soya, phaidi hwnjak khe mai chai manwi rok sui tongo bo tabo. Video se phaiya phaiya hwnwi ang bai phaidi phaidi hwnjak se hai nukjak simi ang rok no phaimani ya de kok bo saya khe. Bai nwng khe tamo rok khai bo, ang de hai tongo ta bai norok bai kok sai tongkha ko. Ang khe kisa kisa mui kothok cha o ta bai. Chawa bo nango, rang tong khe le chama o chwng hai bikhra rok khe ba. Chama jaya ta. Bai nwng koita ro thubo? 12ta, 12ta, 12ta no thujak khuwa. Tani mole tabo mairok chabai khe si 11ta rok kai paio. Tini mami sungya phungai sungmani tongwi se dogo. Hai khe sa phataro bui tong tong hai khe ba hai tong tong laha. Hwnkhe 11ta ro mai chabai hwnkhe 11ta ni twi rok tukuni 11:30 rok khe kisa phone nai tilangkha thwi pilangkha bas. Poi khe thoi basa maya, 7ta tini 7:30 si sai se 8ta jora ma thukho. 8ta basa si oro moro khe ma thang samungo. Mohan mas tei thokha de. Ha? Review si roya. Bai nini monthly income bwswk bo? Hei, kisa sa sailak kwrwi. Video naima si panda front ni rok helmet thujak rok mang si kaham khe nukya. Ha? Ta kwtalo. Panda front ni ba bwswk kwrwi hwnma bo ta kwtal video o tongo bo helmet thujak mang kok no. Seler ni de doi basa maya tongma Joseph. Abo lalo se khana do. Seler ni ya hai horni 12ta rok thungkhe bai khe daiti basa ma sinai ba. Tama mui bai mai chakha bai. Wok mosting. Ang bo Guwahati tongjak Fancy Bazar gana o. Kaham kok se belai khe ba. Hello, hekum. Nwng Guwahati boro jaga tong, Beltola, Pathorkuchi. O, tak bwskang vlog phai tongnai, aphuru jaga khe nirokni kwmwi ni mwkhang nukjago, kaham khe nukjago, aphuru ang omo front camera bai khe video chakjak bono bwskango khe. Helmet rok thujak liya ta aphuru khe, aphuru khe nirok mwkhang nuknai kha. Ang Beltola de thangjak bwle bai. Bophuru phaibo nang le Guwahati bo? Bai MB khai roho de. Rang kwrwi nirok sano khai roho bai di. 2023 rok nai. Oh. Toba khai phi bai guriwi de thang. Ani favorite mui wok bahan de, ang last thokjakya. Tei nok phai sde buku. Buku gubun sok baha. Football thwng ni him ma phaio o. Beltola, mane Beltola bazar o de, Beltola area oro, Beltola. Boro Beltola ma de to. Ang ba si soya. Ako good night jotono chini Tiprasa rokno. Okay, good night. Ang twi nai phaigra do. Ani oro moro riya rok ta nai bai di. Shutdown khaisi mo. Kwmwi no phunuk di. Kwmwi ba goi rok tongha bwle. Mungsa. T-shirt chumjak khe goi rok tongo bono tabo phunuk liya ka. Khwna khe phairwnai kwmwi no bo. Khwna phainai no bwle kwmwi no. Ha? Bukung kwphwngmani bukhuk bai se rakma mano, hwnkhe khukchwi rw ram price no bai se. Mudrwi phai tongkha. Bwswk baji kha bo tai. Sare dasta swkang ya kha bwle. MB de paila. O. Tamo nirokni comment se nukliya bwle ang ba. Thuya de bai, thunai. 11:30 jora live, 11:30 ya. 30 minutes live khaisinai ka live. 30. Tabo 24 minutes ya de ba. Tei 6 minute tongsinai ta. Ihi oro Beltola hinkhe hotel si chwng thwngma jaga hinkhe Delhi Public School o si. Oh. Hinkhe Beltola area guri naiwi hata kisa. 5G mobile rok na sidi MB paiya jat. Mobile de na sim. Mobile de ma na sim bo. Omo ang khwnajak no, masa ani loge sao do, boni meeting khe boni bai mos kanai kha khai mang rw. Hinkhe ba nini le MB de paiya tongmo masa, ani ba 5G si paiya hin sao. Ani phone bo 5G bwle, bono palmaya a. Hinkhe rally pathan bo sao, waisa bo sino tongphai he de. Aphuru bo sao, boni 5G ni MB paiya hin, hai nai tongmo bo. First o wngkha, jero khe paiya wngkha, 5G ni pailiya MB hi, hai nai tongmo wngkha sao. Ha? Bai nini para biyang wngkhamo ang bo oi thangkha. Killa o mobile. Hingke ani mobile bo 5G ble. Good night, sweet dream sister. Good night. Recharge khaidi tesa dam no. Bwswk recharge 300 no masa recharge khai ble. Wngkha 5G net dawi nadi. Bol bahai khe ma danai ba. Ang bo se siya kha ble. Ahai khe palmaya, Dipti no swngma sini le MB de paya he, hai mitin 1 ghonta rok se jotono connect khai mang rok. Boni bai kha. Ni le MB de paya, se khe 5G ani paya i song kha ba tongma ba sim, sim bo de na khe ba tongma recharge so de pher he. Ani phone bo 5G sim khe 4G se. Sim le ani 4G no 350 no khai khe unlimited. Acha. Hai bas moro busu de sini ba. Rang khasa o yak kwlwi phai yak. Rang kwrwi ni 300 taka no sale bwswk bangjagwi ma tong. Hani ma sim kainwi sa swnam maliya, kaisa bai cholai ma tong se. Sim kainwi nangmani sa si recharge kwbangma da o hi, sim kaisa aya bai se cholai ma tong se, hwnkhe bo bwswk problem. Ha? Tak pai pikha mo SMS phaiya khe. SMS phai wngnai ko. Waisa bai 1 bosorni no khaini bai, he, khaya. Sim hai yang bai phuru khe. Ela ang sim hai se khaya, ang jak bai ba. 899 no khaina di 3 mas ni waisa bai no wngkhe bapre ha loi paina ha se moro rwna recharge khai. Mas phaiwi tini haio salary hakhe logo logo swrwng. Moro recharge khaiwi rang kwchar wngya bahai khe aswk moro rwna khaina manai ba waisa bai. Khaijak maya ka bikhra jaba. Sim ba 100 khe karwi naiphima ma o, kwma phano. Rang recharge ma khai phi ble sim kwtal nai khe. Jesu recharge khaijak pha si. Ang age phuru recharge khaidro rok se sim hai khe hai yang jak pai o, hai network phaiya khe. Kwbano kwtal o bobo khe naphi talang khe rang hai mal phi talang kha. Bwsa sok sama khe. Totra riyok la ha. Kongrai ni si omo mang to hang oro tei khorang swrwi kok sai tongo. He fan off khai si de hwnma le. Ani bukung omo to hang he. Bukung kwphung suk tolo ha. Phe phe sungma tongsu. Airtel ni recharge khai 349 da khaino unlimited 5G phone no ta. Phone le 5G no. Habo recharge se 300 no mo jang le khaio khe ba, 1 GB sma wani 300 sa se 1.5 GB sma ya. Boini le 300 khai khe 1.5 GB ma o ani le sma ya. Iko o number no na khe nini recharge gwnang khe tei ma khaiya bai. Sidu agele ma khaima hai le. O number no na khe recharge khaima na phi le. Kila o na pra. Omo tak je tongmani bo kila o na mani no. O hwnkha je ni mwsangya mang to. O Mister Siba, tamo he iro hi phai thangbai phwlang ba. Ma khaiya ang le tin bar kaha. Sida ang le waisa, waini hai wngjakmani do, waini ma khai recharge. Haini bang dahar khe kwbangma jarno khayani kirijago, 1 bosor jarno. Mwtwrwi phaida bar bar ma siyai langkha. Number bai rong rohordi, nono recharge khai rwnai. Ani tei kaisa sim tongkhe le rohor khamung nono. Ani tei kaisa sim se kwrwi kha, kaisa sim to sungkhe ba. Josim, hi, hello. Hai patai 50 ni bang ma khainai stika. Ma khaisinai nwng. Video upload khai oro bwswk problem, MB kwrwi khe. Edit khaiwi ni kwmwi ni laptop khe dai tlang thang ulta. Boni samo thangwi si wifi connect nai video upload khaiba. Tani o twmani mala video quality. Ha? Omo video quality kaham khe romani bagwi MB belai chao. Hinkhe ba bo office o thangphuru khe kobor hai se sao. Office o wifi connect khai upload khai ta. 4G phone no khe 349 da khe dino 2 GB mano. Ani sim de 4G na 5G siyang. Phone to 5G no. Apha, ani 300 no recharge khai se do. Buini le 1.5 GB ma bo se, ani le 1 GB ma wngkhe dino. Boroni wngkha sa Sal Debbarma, ang de Tripura ni no. আমরা টাউনের জমাতিয়া, আমি ককবরক পারে না কা। Masa masa chini borok Kokborok ma tei saya khe tamo. Amra nani mother tongue tama ba hi swngjak masa ang bai. Kokborok ma sala hamla pho khe. I sadi. Kokborok saya khe ba. Tama ta, tamani Debbarma title swibo khe, hi mother tongue tama bo, hi swngjak phuru khe, i sadi ang khanai tongo. Thanda lagise thanda. Ani phone disturb wngmani bang type chaya rok thang to sido bai. Hai pha busi nani. I busi na bole. Phone jeswk haya kaham pha si mistake wng. Automatic phai pela hai khe mistake wng pai. Ai sala thuya kho de. Bus time ro thubo. Para o khe ale 10 ta khe mwtwrwi thangjak. Nogo hwnkhe just thuya wngba se. Hai se mwtwrwi phaio, hai se 10 ta hwnkhe se hai bithi bokjakma swk. Tama khai nwng ta Guwahati o samung khai tongo. Private bank o. Ang 3, 4 rok mang thuo, bapre. Aswk kwdwk phuai khe 11 ta 12 ta. Aswk kwdwk ta tongdi, dark circle wng bainai si. Ale dark circle wng jabani belai uanao. Hai khe sani wng tong kisa kisa. Kisa wngmani se wng tongo. Mai cha hande i mai daiti chai pel hang tini. Daiti ya, 9:30 rok baji khana. Apa daiti wngkha to chini bangwi khe. Daily se mami songbai chabai khe 11 ta, 11:30 ta kao hwnkhe ba. Tini khe mami song yok hwnkhe ba nok sok phai sa tong khe chai pel ha. 8:30 sang tini nok sok phai. Ihi haya kho, ang khe ba samung rok khaimaya kho, hwnkhe ba salo go horo chwngo tokho hai se. Salo chwngo horo tokho hai se wng se. Asa haphano ta samung khaimaya pho salo daiti bachadi ta horo daiti thuwi. Horo kwdwk phone naimani salo to bachamaya wng paio hwnkhe. Horo daiti thukha hwnkhe phai daiti bachama naikha. Tani mole dark circle wngo, horo to chwng thuya hwnkhe toma khaiba phone se naibo. Phone light off khai phone naite nai hwnkhe kosom kosom bai bini mwkhang o. Toma mui ko. Gothaya bai khe Jamatia kok salangkha tama bui bo hinwi swngo. Wok bahan mosdeng. Wahan mosdeng wahan. Aste ta ang phe baksa bo status rwma se. Hello thok ha, thok ha, hinwi swng bai lamla loge rok bo. First time si yala mo hama station abo ta tini. Age waisa pa sungya khaya kha ang wahan mosdeng. Thohande, thohande. Thok thaliya na hai sing kom, hai sing risum kom na aro hiro paite bwga loge ro. Photo nai si hai sing risum kom hi si pa su mar gaja na. Tiprani khangrai rok bo. Khangrai rok, mane ani loge, ani loge mane samung ni khe ta. Borok bo nuk tei masa pa ani favorite ano borok hor di wngbai tei bole. Borok sa adro khe sa bai waha mosro. Amoni data paikha na ta. Nwng job khaima salary bwswk man ba man bo per month secret. Omo to saya ta jeswk phasi. Tabo se twi tuku paiwi ang naithok. Okay, kwchang khana bwle bono. Ang phai de mano. Biyang. Comment to khai tongo, ang ni comment porai no reply roi tong bwle. Nini MB pai hena. Omo budor khe kok sama mani. Hai khe bo sama. Nwng kaijak de, kaijak no. Bahai khe siba kaijak he. Ang naliya bwle. Papri bwrwi naithokmani cute, I am Pratap naithok. Oh my God, thai di bo. Thank you, wngkhe. Nini loge no phunuk diba? Ani video nai di. Nuknai, miya phuru akhwlai pura video upload khaima jaga nai di. Aro nuknai. Nini mokol bisi cute naithok. Mokol star sing pai ho, bethe ros kwrwi kha. Lorjak khe. Koita thuna naithok. Oh, siya kho. Thunai he tabok mwtwrwi se phai tongkha. Live mwthagwi thukha. Live mwthak mane thujak. Bukung khai wanjwk rokni hai nini. Wanjwk rokni bukung hai le swnai bo Tiprasa ni bukung hai chulani ba waisa boro druk khe tasajak. Wansa rokni ba hamrai kwplak swngo. Nini FB mung tamo? Hamari Jamatia, nwng ani page follow khai di. Page follow khai di, hakhe oroni reels rok naiwi like khai di, share khai di, hai hwnkhe ang bai nini rok bujak bai nai. Nini bo kwpla no. Twmano. Idhar dekho. Idhar dekho. क्या कर रही हो तुम? देखा? बहुत हार्ड वर्किंग है मेरे पति। रात की 12 बजे भी काम करता है। Nono ang asta rinai jo naitho. Okay, ready, ready. ये है तुम लोग, आप लोगों की जीजू। यार, इधर देखो थोड़ा सा। देखो ना। Nini chwla re, yes, ani bwsai. Tei rok bo comment khaibai sidi ka, tamani comment khaibai liya ba. Like rok bo khaibai ya, video bo naiya gaja, share bo khaiya gaja, hai tongbai sio. Okay guys, hor kaham do. Khana somoi ma khe live phai phisinai, waisa phuru phainai sai kwlangma se, tei ni dino khe sani mood off wngkha hinkhe ba live phai maliya ko. Miya phuru khe belai mani phai phi maliya wng kwlangkha. Hinkhe ba tini phaile hata khana phai phisinai do. Naithok belai. Okay guys, hor kaham do, khana malai laibai phisinai. Good night, bye bye.